Mejuah-juah man banta kerina, turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Si bengketi ka me pekan doanta berngi si pelimaken enda. Mbelin kal sura-suranta, segelah kegeluhen bangsanta lit i bas mejuah-juah. Si e kerina banci jadi sada bagin ras kitik belinna, e me adi pemimpin bangsanta, e me kalak si orat geluhna, bujur, mehuli, adil, dingen nggit ngelai ras mediate dingen kepate nandangi kiniseran rakyatna. Sedar nge kita maka pemimpin bangsanta labo ngasup nehken tanggung jawabna adi la kin sitatang-tatang. Arah pekan doa berngi si pelimaken enda, si jadi perayakanta, segelah perpulungen muat bagin i bas notoken pemimpin bangsa, guna menaken kebaktinta. Mari radu ras kita ertoto. Sipebulat ukurta ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga. Malem ate kami, Bapa, meriah pe ukur kami. Itemani Kam kegeluhen kami, mejuah-juah kami seh i bas paksa enda, Tuhan. Janah i bas berngi enda pe pulung kami kerina anak-anakNdu i bas rumah pertotonNdu si badia enda. Ate kami, Bapa, i bas berngi enda lako mengketi pekan doa berngi si pelimaken. Pengarapen kami, Tuhan, hadir Kam ku tengah-tengah kami alu kuasa KesahNdu si Badia. KuasaiNdu ruangen enda, Bapa, bage pe pusuh peraten kami sekalak-sekalak, gelah banci ilakoken kami kebaktin enda bagi si ngena ate Tuhan. Ertoto kami, Tuhan, kerna kerina ngawani perpulungen, Kam, Tuhan, tetap si masu-masusa, gelah malem ate kami kerina ndalani kegeluhen kami i teruh perkuah ate Tuhan. Jenari i bas berngi enda, Tuhan, ertoto kami kerna kemahenNdu diaken kami si i bas berngi enda ipakeNdu guna ngelai, Tuhan, i bas nehken kebenaren kataNdu man kerina ngawani perpulungen. Bapa, igejapken kami pe labo lit gegeh pemeteh nandangi kemahenNdu, e maka Kamlah si ngurapisa, Bapa. Sampati Kam ia, KesahNdu si Badialah erdahin i bas ia. Bereken Kam kepentaren man bana, Tuhan. Terlebih-lebih Kam si masu-masu persikapenna, gelah kata Tuhan kari si isehkenna pe, Tuhan, tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari. Jenari ajari kami, Tuhan, ngangkai kerna sura-sura Tuhan i bas kataNdu, petangkas man kami, Tuhan, gelah iangkai kami, jenari bere pe gegeh man kami, guna ngasup kami ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Gelah arah si e pe, Tuhan, banci tetap terpuji gelarNdu si badia, jadi kemalemen ate man kami kerina anak-anakNdu. Bujur Bapa, kerna kebaktin kami enda pe iendesken kami i bas bena-bena nari ku bas tan Tuhan seh pe kari ku bas pendungina, Kam Tuhan tetap si masu-masusa, gelah kerina erdalan alu mehuli, tama kemulian dingen pujin man gelarNdu si badia saja. Bujur Bapa, i babo kerina pemindon kami, sasapken Kam gelah salah dosa kami, gelah kami tetap metunggung ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Enda me toto ras pengarapen kami, Bapa, iendesken kami man baNdu, reh kami arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Turang ras senina, mari dage sipuji Tuhan ras kita rende ibabai song leaderta. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu. Sebab Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate. Turang ras senina, mari dage radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 270. Pujin man Dibata si enggo mereken kejuah-juahen man bangsaNa. Dibata kap si mada kuasa merentah kerina si nasa lit. Dibata kap si mereken pemerentah guna mimpin bangsaNa. Dibata kap si masu-masu bangsaNa segelah nggeluh mejuah-juah. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina bangsa-bangsa, pujilah Ia. Kerina bangsa-bangsa, pujilah gelarNa. Pengakun dosa erkiteken kurang notoken pemimpin bangsa. Ula kal sempat pemimpin-pemimpinndu jadi pemberontak, janah erteman ras pinangko. Kerina ia ngaloken sogok, janah rangap nandangi pemere kalak. La pernah ibelana anak melumang i bas pengadilen, janah la ia nggit megiken pengadun diberu balu-balu. Kekelengen Tuhan, enggo nge sedekah enda sitatang-tatang pemimpin bangsanta arah pertotonta, segelah jadi pemimpin si erkemalangen man Dibata? Mari tole siakuken dosa-dosanta arah ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 362. Dosangku, alamindu aku. kita kerna pengalemi dosa. Turang ras senina, alokenlah pengalemi dosa idur Dibata nari. Tole nina Tuhan, "Marilah, maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa. Tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Sipuji Tuhan i bas enggo ialemiNa dosa-dosanta, mari radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 184. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sope lenga sibegi kerna Kata Dibata si jadi bahan oratenta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si mada sinasana, Bapa si mada kegeluhen kami. Tetap ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, sebab i bas setiap paksa, setiap situasi, igejapken kami, Tuhan, tetap jadi sekawal kegeluhen kami. I bas jam berngi enda, Bapa, iumputi kami pekan doa berngi si pelimaken. Mindo kal kami, Bapa, Kam hadir i jabu-jabu kami sekalak-sekalak kerinana. Ieteh kami, Tuhan, dua telu kalak kami pulung i bas tengah-tengah jabu-jabu kami, Kam hadir ku tengah-tengah kami. Bere man kami hikmat kepentaren, Tuhan. Urasi kerina kami anak-anakNdu, gelah kataNdu si kentisik nari ibegi kami pe banci ka jadi pergegeh kiniteken kami guna tetap erpengendes man Tuhan. Ertoto pe kami nandangi kemahenNdu, Bapa. La lit gegeh beluh kepentaren i bas ia. Pasu-pasu Kam ia, Tuhan. Urasi kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah ngasup ia nuriken kerna kataNdu i bas paksa enda. Kerna persikapenna pe Tuhan si masu-masusa, gelah tuhu-tuhu kari sura-suraNdu saja si banci ipesehna nandangi kerina perpulungenNdu i bas paksa enda. Endam toto sembah kami, Bapa, isehken kami kegeluhen kami man baNdu, reh kami arah AnakNdu Yesus, Tuhan ras Juru Selamat geluh kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, nats renungenta i bas berngi pekan doa pelimaken enda, ibuat i bas Masmur 72 ayat 1 seh 7. Iogeken kami i jenda nari. Pertoton guna raja, i bas Salomo nari. Ajarkenlah man raja undang-undangNdu, o Dibata, bereken min man anak raja kebujurenNdu. Gelah iperentahna bangsaNdu alu adil, dingen irajaina kalak musil alu bujur. Dame dingen mehumurlah negeri enda, dingen kerinalah ngenanami kebujuren. Irungguken rajalah kalak musil alu bujur, isampatinalah kalak si kekurangen, italuken kalak si nindihsa. O Dibata, isembah bangsaNdulah Kam, kidekah matawari ras bulan ersinalsal denga, kerina kesusuren muji Kam gelah. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbalmbal, bagi udan meder ngelitapi juma-juma, gelah kebujuren erdalan kidekah geluhna, dingen kemakmuren tetap kidekah bulan ersinalsal. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Syalom. I bas situasi pandemi Covid-19 enda, tuhu-tuhu sigejapken melala kal perubahan-perubahan si terjadi ku bas tengah-tengah kegeluhenta. Salah sadana emkap, kita la banci pulung ras-ras i bas ngelakoken pekan doa i bas berngi enda. Tapi siidah makana runggun gerejanta enggo ngaturken erbahan video enda guna banci kerina sehati, seia sepikir kita i bas ngelakoken pekan doa i bas berngi enda. Amin bagenda pe situasi iakap kami, yakin kami selaku kita kalak si erkiniteken, si tetap ernalem man Tuhan, ngasup tetap kita ermeriah ukur. I bas kerina paksa, i bas kerina situasi, sebab sigejapken makana wari-warinta Tuhan kap punana. Adi sinin i bas Pilipi 4 ayat 4 nina, "Meriahlah min akapndu katawari pe, erkiteken persadanndu ras Tuhan." Akap kami, ketika kita ngejapken pengalaman rohaninta, makana Dibata e tetap ras kita, pasti tetap lit keriahen, amin pe melala jelma dem alu kebiaren i bas paksa enda. Tema berngi si pelimaken enda, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ertoto guna pemimpin bangsa. Sieteh ras-ras, maka pemimpin bangsa si terpilih i belang-belang doni enda, e me kerinana bekas pemilihen Dibata. Pemimpin ntah pe pemerentah si idolaken rakyat doni enda, emkap pemimpin si adil, pemimpin si terteki, pemimpin si terus berusaha mensejahteraken rakyat si ipimpinna. Adi siidah pe i bas negerinta enda makana ketika pemimpin e i bas periode pertamana sikap, maka besar kemungkinen i bas periode peduaken pe tetap denga ia ipilih jadi pemimpin. Lit sekalak pemimpin i Cina, gelarna Zhou Enlai. Sekalak politikus si ngena ate rakyatna bage pe sangat ihormati, erkiteken ia sekalak si berintegritas tinggi, ramah, ras gigih i bas erdahin. Bage pe rumah tanggana jadi teladan man kerina rakyatna. Erkiteken paksa si e, maka para politikus erkiteken kemakmuren, erkiteken fasilitas keduduken dan lain sebagainya, melala politikus enda erbahan ndeharana lebih dari sada. Tapi Zhou Enlai enda nggeluh alu setia man ndeharana saja, e maka ia sangat ipercayai rakyatna. Bahkan sekalak penulis gelarna Kim Do-ung ngatakenca, em penulis kalak si terkenal i Cina paksa si e, "Tidak ada orang Cina dihormati lebih dari Zhou Enlai enda." Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sungguh luar biasa sigejapken maka kepeken pemimpin si idam-idamken nterem jelma, pemimpin-pemimpin yang berintegritas. Bage pe siidah makana pemimpin si berintegritas sue ras kata ras perbahanen, jelas ngena ate jelma si nterem. Bage pe siidah makana genduari i bas bangsanta Indonesia enda, kerna kepemimpinen Presidenta Joko Widodo, melala pencapaian-pencapaian si positif si nibahanna i bas tengah-tengah negaranta enda. Salah sadana i bas bidang politik, ekonomi, ras sosial budaya. Adi i bas bidang politik, pemerintahenta memastiken perlindungen rasa aman, ras termasuk kemajuan desa. Adi siidah genduari ku kuta-kuta kita, kerinana dalan-dalan e enggo sikap, seh makana perekonomian anak-anak kutanta pe kerina terangkat, memudahken kerinana maba barang ku tiga. Jadi enda kap kami pe pemimpin si sangat mengerti akan rakyatnya. Pemimpin e berpengaruh kal mensejahteraken rakyatna. Gelah pemimpin e banci ndahiken tanggung jawabna alu mehuli, tentu harus itatang-tatang, isampati, ras ihamati rakyat si ipimpinna. Enda me senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi perayakenta i bas pekan doa berngi si pelimaken enda. Oratenta sendah ibuat i bas Masmur 72 ayat 1 seh 7, sieteh ras-ras makana Masmur enda itulisken Raja Daud i bas usiana si enggo lanjut ketika Salomo nandangi nggantiken posisina sebagai raja. Pertoton Raja Daud enda teridah kal maka Daud e mediate nandangi orat nggeluh sekalak raja. Daud sadar maka kegeluhen sada bangsa banci mejuah-juah, lit i bas kesangapen, dikune raja si merintah e, raja si erkemalangen man Dibata, rikut pe ras anak jabuna. Si jadi pengarapen Daud arah pertotonna guna raja enda, e me, palas raja i bas ndahiken dahinna e me rikutken si ngena ate Dibata. Anak-anakna nggeluh i bas kebujuren, banci jadi usihen. Adi pemimpin pe kita, ntah pe pemimpin si idah kita, kune jabuna la sikap, maka otomatis kurang ihamati i bas ia memimpin e. Selanjutna nina Raja Daud, "Adi anak raja nggeluh i bas kebujuren, maka i bas merentah lanai lit rongket-rongketna. Raja merentah alu adil dingen irajaina kalak musil alu bujur. Alu bage dame dingen mehumurlah negeri si irajaina, dingen kerina ngenanami kebujuren. Irungguken rajalah kalak musil alu bujur, isampatinalah kalak si kekurangen." Adi sikejapken senina ras turang, enda pe tetap berlaku nandangi pemimpin bangsa Indonesia si genduari enda. Uga sidah makana kalak musil genduari melala tersampat arah BPJS, arah surat KIS si nibahan, bahkan melala deba bantuan-bantuan si tetap si nilakoken pemerintahenta guna kemajun bangsanta enda. Selanjutna, rayatna ras kesusurenna pe nggeluh erkemalangen man Dibata. Arah kai-kai saja pe si idahiken raja man bangsana, endesken udan si naktak i bas mbalmbal, bagi meder udan ngelitapi juma-juma. Ertina, mereken kejuah-juahen, kegeluhen bangsa pe lit i bas kemakmuren. Arah pertoton Raja Daud enda teridah maka ia sekalak pribadi si erkemalangen man Dibata, ras ersura-sura segelah raja, anak-anak jabuna, ras pe bangsana erkemalangen man Tuhan. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, enda me jadi si perayakenta i bas paksa enda. Adi pemerintahenta genduari tuhu-tuhu ngukuri kerna kita, makana kita pe selaku warga gereja, si niakap ntah pe si nigejapken kita selaku sira ras terang, tetap harus erkemalangen man Tuhan i bas gedang-gedang kegeluhenta. Pertoton Raja Daud enda ibuat Raja Salomo erkiteken Raja Salomo mbue kal erlajar arah bapana. E maka mekatep pertoton bapana enda tetap jadi pertotonna, sebab tek ia Dibata ngenca ngasup mereken gegeh, Dibata ngenca ngasup mereken pemeteh, Dibata ngenca ngasup mereken kepentaren man raja dingen masu-masu kegeluhen bangsa Israel segelah lit i bas kejuah-juahen. Pertoton Raja Daud enda, endam termasuk pengalamenna secara pribadi. Jadi kepeken tuhu-tuhu raja enda sangat berhikmat, sangat pentar, erkiteken enggo leben idalanina, seh ka makana lit kana kekurangen-kekurangen si deban, enda menjadi pertotonna si ipindokenna man Dibata nandangi anakna si nerusken kepemimpinen e. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Kecibal sada bangsa lit i bas mejuah-juah, ntah lit i bas kiniseran, mbue kal erkiteken ulih perbahanen pemimpin bangsa e. Adi pemimpin e rangap, pinangko, dirina enca ukurkenna, maka bangsa e pasti dem i bas kiniseran. Adi orat geluhna kalak bujur, mehuli, dingen nggit ngelai ras mediate, kepate, kuga pe kegeluhen bangsa si ipimpinna e dem alu kejuah-juahen. Selaku perpulungen Tuhan, tetaplah kita notoken pemimpinta. Jadilah perisai-perisai doa bagi kalak si deban, terlebih pemimpin-pemimpinta i bas negaranta enda. Jadilah pendoa-pendoa syafaat man nterem jelma. Semakin mbue kita ertoto, maka semakin erdahin kuasa Dibata e. Adi i bas Jakup 5 ayat 16 katakenna, "Pertoton kalak si bujur ergegeh kal." Adina i bas bahasa Indonesia katakenna, "Doa orang benar bila dengan yakin didoakan, sangat besar kuasanya." Akap kami senina ras turang, endam tanggung jawabta menjadi pendoa-pendoa si tetap notoken bangsanta enda. Sieteh maka tanggung jawab pemimpin e seh kal belinna. E maka mari sitatang-tatang ia arah pertotonta, gelah ia memimpin alu kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Alu bage pemimpin la hanya mengukurken dirina saja, tapi ngukurken kiniulin rakyatna. Bagi invokasionta ndai nina, "Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu. Sebab Dibata kap kepentaren man kerina jelma, alu mbelumbar dingen dem perkuah ate." Mari sitotoken tetap kerina pemimpin bangsanta, baik i pusat, baik i propinsi, baik i kabupaten, kota, ras kuta-kuta, terlebih pe i bas penangani pandemi COVID-19 enda si menjadi pergumulen doni enda. Adi ndai ibaca kami i bas internet, maka genduari pe i bas Sumatera enda, kerna situasi si enda semakin memprihatinken. Erkiteken tambah denga lalap kalak kena nandangi pinakit enda. Akap kami senina ras turang, em dahinta. Em kita harus jadi pendoa-pendoa, gelahna kuasa Dibata e bekerja guna memproteksi kerina kita kalak si erkiniteken. Bage pe ate kami sada ngempokenca maka lit sada keriahen si nigejapken kita i bas situasi enda pe. Adina i bas bulan-bulan sebelumna, sope lenga lit pandemi enda, makana si opname i bas tengah-tengah runggunta hampir nge enda 40 kalak. Tapi ketika masuk masa pandemi enda, makana hampir 10 kalak nari ngenca si melapor kerna opname. Jadi akap kami senina ras turang, enda pe sada keriahen man banta, bahwasana enca si bagenda rupa pe kita semakin menjaga kesehatenta, semakin mbue nge kita ertoto, maka seh kesehatenta pe tetap terjaga seh i bas paksa enda. Jeremia 29 ayat 7 nina, "Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap." Bage pe i bas Lukas 18 ayat 1 ikatakenna, "Berdoalah dengan tidak jemu-jemu." Enda Tuhan Yesus ngajarken man murid-muridNa. Sebab sieteh senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Dibatanta e hanya sejauh doa. Ketika kita sering berdoa, ketika kita sering berkomunikasi ras Dibata, maka Dibata e deher ras kegeluhenta. Hukum utama dan terutama i bas kegeluhenta erkiniteken, emkap kelengi Tuhan Dibatandu asa ukur asa gegehndu lit. Kelengi temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu jine. Ketika keleng ateta Dibata, ketika keleng ateta dirinta, berarti kita ngasup notoken bangsanta, notoken kalak si deban. Kita menjadi bait Allah, menjadi rumah pertoton i bas tengah-tengah kegeluhenta. Enem si banci peseh kami, Tuhan Dibata si masu-masu kataNa man banta kerinana ras kita ertoto. Malem dingen meriah ukur kami, Tuhan. Igejapken kami i bas pekan doa berngi si pelimaken enda. Uga kami iajuk guna natang-natang pemimpin bangsa kami arah pertoton. Bere man kami hikmat kepentaren, Tuhan, gelah kerina kami ambil bagin notoken pemimpin kami enda. Terlebih i bas situasi si bagenda rupa, i ja masa pandemi COVID-19 enda, si erbanca pemerintahen kami pe cukup latih ngukuri kerinana. E maka i bas enda, Bapa, mindo kal kami Kam tetap si nambah-nambahi kiniriahen ukur kami guna ertoto natang-natang ia kerinana i bas pertoton kami. Bujur ning kami, Bapa, pepanken kataNdu i bas pusuh peraten kami, bereken kami hikmat ndalankenca i bas kegeluhen kami, gelah banci kami teridah jadi surat-surat Kristus. I bas gelar Yesus Tuhan ras Juru Selamat geluh kami, kami ertoto man baNdu. Amin. Mari dage siakuken kinitekenta radu kerina kalak si tek i doni enda, nintalah dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita nehken pengataken bujurta man Dibata arah persembahenta. Kata Dibata jadi palas man banta emkap, ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 171. Gelar Tuhan Jesus Kristus lit seh si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masuna litna man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, seh me kita i bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat, ras kita ertoto. Bujur ning kami, Tuhan, igejapken kami kerina dampar kegeluhen kami, Kam tetap si nemanisa. I bas berngi enda pe, Tuhan, enggo ka kami ambil bagin, guna nehken bagin persembahen kami, tanda meriah ukur kami pulung i bas pekan doa berngi pelimaken i jabu-jabu kami. Pasu-pasu Kam persembahen enda, Tuhan, gelah banci jadi sada persembahen si berbau merim i lebe-lebeNdu. Bage pe ajari gerejaNdu, bereken hikmat kepentaren guna ngaturkenca, maka persembahen enda pe banci jadi sada sarana pebelangken beritaNdu si meriah. Kerina kami anak-anakNdu si enggo ambil bagin pe, pasu-pasu Kam kami kerina, Tuhan, gelahna si tading e pe igejapken kami, ras ngasup ka kami tetap engkelolasa, alu bage i bas wari-wari si reh enda pe, semakin beluh kami, semakin pentar kami engkelolasa guna tetap ngataken bujur man Tuhan. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi runggun gereja kami GBKP kilometer 7, mulai i bas kerina kemahenNdu, pandita, pertua diaken ras emeritus, kerina pengurus kategorial, bage pe kerina jematNdu si lit i tengah-tengah runggun gereja GBKP kilometer 7. Kam si masu-masu kerina kesehatan kami, Tuhan, terlebih-lebih i bas paksa enda, paksa pandemi. Tutuhu iharusken kami ngadi i rumah kami sekalak-sekalak. I bas si enda pe, Tuhan, Kam tetap si masu-masu kerina keberadaan kami. Kuasa KesahNdu si Badia si tetap nemani kami, maka amin pe kami tetap i rumah, tetap lit igejapken kami keriahen si rehna i bas Kam nari. Tutup bungkus kami kerina alu kuasa KesahNdu, Tuhan, maka keriahen, kemalemen ate, kesehaten pe tetap jadi sikerajangen kami. Bage pe, Tuhan, arah situasi si bagenda rupa pe, labo erbahanca celus kiniteken kami kerina perpulungenNdu, tapi malah menjadi saksi kegeluhen kami i bas ku lebe wari enda, uga i bas situasi si kebiaren nandangi doni enda. Tapi kami kalak si erkiniteken tetap megegeh erpengendes man Tuhan. Alu bage tek kami, Tuhan, kiniteken kami wari lepas wari pe tetap ertambah-tambahna man baNdu saja. Bage pe nandangi pendahin usaha si nidahiken kami, si mungkin saja deba terhenti i bas paksa enda Tuhan, tapi tek kami, Kam kap Dibata si bayak, si banci mencukupken kerina kebutuhen kegeluhen kami. Kam kap punana sinasana Tuhan, e maka labo lit kebiaren kami nandangi kai pe i bas kegeluhen kami. Bujur ning kami Tuhan, ertoto pe kami nandangi pemimpin bangsa ras rakyat Indonesia enda. Itotoken kami pemimpin bangsa subuk i pusat, i propinsi, kabupaten ntah pe kota ras kuta-kuta, segelah kegeluhenna ras anak-anak jabuna lit i bas mejuah-juah. Jadilah ia kerinana pemimpin si orat geluhna bujur, mehuli, adil, nggit ngelai ras mediate dingen kepate nandangi kiniseran rakyatna. Bage pe totoken kami nandangi bangsa Indonesia, gelahna tetap lit i bas pengkawali Tuhan, lit i bas mejuah-juah, lit kedamen, lit dame sejahtera, bage pe tetap ersada mulai i bas Sabang seh Merauke. Meriah ukur kami, Tuhan, i bas situasi enda pe, idah kami bangsa kami bangsa Indonesia tetap lit i bas penjagaNdu, maka kerinana ratur bagi si ngena ate Tuhan seh paksa enda. Bujur ning kami Bapa, enda me pertoton syafaat kami ras pertoton sembah kami, pertoton pengataken bujur kami pe, iendesken kami man baNdu Tuhan, reh kami arah AnakNdu Yesus Tuhan ras Juru Selamat geluh kami. Amin. Perpadanen man Dibata guna notoken pemimpin bangsa. Ertotolah isehkenndu syafaat, pemindon, pertoton ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia, guna raja-raja ras kerina si erkuasa, gelah banci kita nggeluh senang dingen dame. Erkemalangen man Dibata alu lagu langkah si payo, enda me si mehulina dingen si ngena ate Dibata. Singkelini kita. Sangap kal bangsa si pimpin kalak si erkemalangen man Dibata. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbalmbal bagi udan meder ngelitapi juma-juma. Amin. Guna mpetegehi perpadanenta radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 297. Mari radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nilemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah dingen bengketilah kegeluhenta, tetaplah buat baginta guna notoken pemimpin bangsa. Guna mpegegehi kita, alokenlah pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, erkiteken kebaktin pekan doa berngi si pelima enda enggo dung, mari dage sipebulat ukurta radu ras kita ertoto, ertoto kita. Ersemulih kami reh ngataken bujur man baNdu, Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga. Igejapken kami kehadirenNdu, Bapa, i tengah-tengah perpulungen kami i bas berngi enda, si erbansa kebaktin kami banci erdalan alu mehuli. Janah kataNdu pe, Tuhan, ndai enggo ibegiken kami. Enda pe, Tuhan, jadi pesinget man kami kerina anak-anakNdu, gelah kami pe ikut muat bagin i bas negara kami enda, ikut muat bagin guna notoken pemimpin bangsa ras negara kami, sebab tek kami, Bapa, Tuhan kap si ngaturken kerina si nasana. E maka ertoto kami, Tuhan, guna pemimpin kami, gelah kami pe tuhu-tuhu nggejapken uga belinna tanggung jawab pemimpin kami. E maka Kam, Tuhan, tetap si nampati pemimpin kami, si mereken kepentaren man pemimpin kami, gelah ngasup ia tetap ndahiken dahinna ngaturken rakyat si nterem enda, gelah alu bage Tuhan kerina banci iaturkenna erdalan alu mehuli, tama pujin man gelarNdu si badia. Bujur Tuhan, ertoto khusus kami kerna kemahenNdu si enggo nehken kataNdu pe, Tuhan. Enda pe tetap iendesken kami ku bas tan keleng ate Tuhan, pasu-pasu Kam ia tetap, bereken Kam kesehatan ras kiniteken si paguh man bana, bereken Kam tetap KesahNdu si Badia erdahin i bas ia, Tuhan, gelah ngasup ia tetap melayani Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna kerina isi jabuna, gelah Kam, Tuhan, tetap si masu-masusa, gelah kerina isi jabu pe, Tuhan, banci tetap mendukung pelayanan kemahenNdu enda. Bujur Tuhan, enda me toto ras pengarapen kami, reh kami man baNdu arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.